Pamiarsa, Buleleng pinaka silih tunggil kabupaten sane pacang nglaksanayang pemilukada November sane jagi rauh tur dados anceng saking Badan Pengawas Pemilu Provinsi Bali antuk ngamargiang pengawasan partisipatif ring pemilihan serentak warsa 2024. Panglimbak dinamika politik di Buleleng sayan ageng saihang sareng sia kabupaten kota Provinsi Bali. Punika mawinan Bawaslu Provinsi Bali sayan uleng antuk nglaksanayang parikrama ring Buleleng. Kordiv Pencegahan Partisipasi Masyarakat dan Humas Bawaslu Provinsi Bali Ketut Aryani nyarengang krama antuk sinarengan nureksain saha nyelehin pamargin pemilu mawinan dugaan pelanggaran kirang pisan kauningin pengawas pemilu. Kasus yang terjadi di pemilu 2024 itu masih menunjukkan bagaimana kita selaku pemilih masih belum cermat, masih belum paham terkait dengan regulasi dan aturan. Kenapa saya katakan demikian? Di beberapa tempat di Kabupaten Buleleng, di beberapa TPS khususnya di Kecamatan Buleleng, satu, ada penganiayaan pada saat pelaksanaan pemilu. Kedua, ada pemungutan suara ulang. Itu terjadi di Kecamatan Banjar, keduanya di Pedawa dan di Temukus. Berikutnya lagi, ada setelah pelaksanaan pilkada sekarang ini baru diketahui adanya pemilih yang dari satu kecamatan menggunakan hak pilihnya di kecamatan yang lain. Itu artinya sudah dapil yang berbeda. Nah, dari situlah kita bisa pastikan masyarakat itu masih belum peduli, belum banyak yang peduli terkait dengan pelaksanaan pemilu. Pertanyaan. Dane nugesang pendidikan pengawasan partisipatif kalaksanayang majeng samian baga krama ring wilayah kabupaten kota utawi nasional, inggih punika pemilih pemula, penyandang disabilitas, pemilih perempuan, pengurus organisasi kemasyarakatan, tokoh agama, pelajar, mahasiswa, miwah masyarakat hukum adat. Yasri Yuli, Bali TV.